Ni anakhonta marga Siregar. Laos alani ma haha doli apala sidoli. Dison hupasahat hami ma di hamuna sinamot na godang i. Asa songon pandohan ni natuatua ma dohonon nami. Asa tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia sinamot na pinasahat ni hami apala sidolimuna marga Pasaribu tu hamuna marga Rajagukguk. Tuhanta i ma na manggohi pasupasuna. Na pos do roha nami marhite parumatanggaon ni beremuna i na gabe helamuna i. Asa tung tangkas hamu masumasu jala sisada boru ma hita maradophon anakhonta marga Siregar. Sidok boti ma hami apala sidoli. Mauliate. Pasahat hami ma. Jadi, jadi gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Gabe ma. Mauliate ma nang, mauliate ma di hita saluhutna, mauliate nang di Tuhanta. Yo, ala dilihat di hita tadi pasok, boi hita las ni roha di bagasan sadari on. Jadi di hamuna haha parhundul nami, anggi parhundul nami di bagasan tingki on. Di mauliate ma dipasahat, mauliate ma dipasahat roha nami tu hamu, haha parhundul nami, dipasahat hamu do tutu tu hami sinamot ni borunta i. Otik so sadia pe na nijalo nami on tutu, bah, las ma roha nami. Emma tutu, alhamdulillah. Nang songon i hamu nang mangalean. Emma tutu. Jadi songon hata ni natuatua ma tutu dohonon nami, halak na marhalto di agatan di robean. Sai hipas ma hamu na mangalean. Songon i hami nang. Emma tutu. Sahat ni solu, sahat tu bontean. Leleng ma hita mangolu jala dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Jadi songon i ma mula. Na boi ni gulang do i. I sihonon nami tu ho. Ba, jadi tengurmu. Untuk patramono di pardalanan. Gabe ma ho. Parboru, ari-ari na ro. Yo, ini sidohononku. Didokku nai. Las be roha nami manjalo na lehon ni nami on. Ba, siap ma ito, tengurmu ito, las ma roha. Di hamuna, waktu nami, songon nami, saotik. Gabe ma, untuk disuruhan. Arinta ma gabe, marnuat tu, asal nila mas porol, Pak. Emma tutu. Iya.